your future. Fresh Eardales kei Subrails. Vakabula sara tu ga yani vei keda kece sara na dau digitaka toka mai na sala ni kakaburaki qo na Viti FM, na nodaru yaua tiko ni sere vou ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei Iko. Ena veitokoni vinaka ni Paradise Beverages, Bounty Premium Rum, taste the spirit of Fiji. Tiko yani vei Subrails nikua. Ia na Viti FM 92.2 na FM, sivi toka vei keda na 8 ena 17 na miniti. Vakabula sara tiko yani vei keda kece sara na sema tiko mai ena tolu na platform qo, na Viti FM Facebook Live, Viti FM YouTube channel kei na Viti FM TikTok. Nodaru yaua tiko ni sere vou. Sega ni tauri kedatou vakabalavu. Nodatou yaca tiko ni sere vou na yakavi ni siga nikua na Kena Seva. Na matasere, na yaca ni matasere na Ucu ni Vatu kei Vadravadra. Ratou lagata na sere qo Joeli Temo Tiko, Setareki Ledua kei Demesi Kakaya. Vola na sere qo Joeli Temo Tiko, kei na sound engineer tiko Andrew Saranuku. Na talanoa ga ni sere qo, seretaki tiko kina e dua na cauravou na nona lomatarotarotaka se cava sara mada na vuna e biuti koya kina o nona itau. Se cava sara mada na vuna e biuti koya kina o nona itau, se nona sa lako vakaitoga, kena ibalebale toka ya, nona lako beka ka sega ni tatau, tabu tatau beka o gone yalewa. Rau sota na cauravou kei na gone yalewa oqo ena yabaki 2018. Rau mani tu vata sara me va na yabaki na nodrau tiko vata voli. Ka mani dua sara kina na nodrau isolisoli na cauravou oqo kei na gone yalewa oqo. Ia, ena ikava ni yabaki na nodrau tiko vata, dua na siga suka mai o cauravou na cakacaka, sa lala toka na loma ni vale. Me vaka ni sa lala toka na loma ni vale, me vaka ni rau sa biubiu o gone yalewa vata kei na luvena. Sa lai vakamacawa na nodrau yali, sa lai vakavula, rau se yali ga mai na veitinani qo. Sa mani kaya o mataqali na cauravou ni mani yava toka i malo mai ra oqo, ni mosi e tarai koya na gauna ya, ni sa lako o nona daulomani, e diva wale ga o koya me a tadra, e diva wale ga o koya me tadra, me a kua ni ka dina, ia qai kena seva. Qai kena seva ni a ka dina taucoko na ka oya ka sega wale ga ni tadra. Ya na kaukauwa ni mosi e tarai koya na cauravou oqo. Sa qai dua wale ga tu ga na nona kerekere malumalumu o cauravou vei gone yalewa, ke a mani yaco dua na gauna me vakatataro tu o luvedrau, se o cei beka na tamaqu, me qai vakamacalataka ga vei koya o tinana ni o koya e gone ni mani yava mai ra. Ena italanoa ni noda sere na yakavi ni siga ni, na bogi ni siga ni Vukelulu vinaka nikua. Nodaru yaua tiko ni sere vou ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei Iko, yaca ni nodaru sere tiko na Kena Seva. Bulia tiko na sere qo Joeli Temo Tiko, ka ratou lagata toka na le tolu qo Joeli Temo, o Setareki Ledua, ka namaka mo na rogoca tale tiko ga na domo ni cauravou qo o Demesi Kakaya ena sere qo na Kena Seva. Meda sa rogoca sara mada yani. Vakavinavinaka levu tiko vei Paradise Beverages Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ena vuku ni veitokoni vinaka ena nodaru yaua tiko qo ni sere vou. Vakabula sara tiko yani qo e California Santa Rosa, ena loma ni Moku Kava Bar. Na sara vakalevu na sema tiko mai ena yakavi ni, ena bogi ni Lotulevu vinaka nikua. John Kaisa, bula re, bula re. Bula vinaka Vilitati, vinaka sara vakalevu na sema tiko mai ena yakavi ni Lotulevu vinaka nikua. Namaka tiko mai na nodaru, na gauna vata oqo na siga ni mataka, nodaru yaua tiko ni sere vou, ena veitokoni vinaka oqo ni Paradise Beverages Bounty Premium Rum, Taste the Spirit